La niora, no, che telefona a so suocera, no? "Pronto, signora? Buongiorno, signora, so la niora, so la Antonieta." "Ah, buongiorno, signora, buongiorno, buongiorno. Come stala, come stala, signora?" "Go l'anca, go l'anca de chei dolori. Ma tiro avanti, sala, tiro avanti. Ah, me scusi, sa, se la disturbo, voio chiederghe un'informasion, sala." "Ah, me diga, me diga, son qua tuto che scolto, me diga, me diga." "Ma secondo ela, signora, che ga esperiensa, ma in casa el putelo, chi xe che lo neta, che ghe cambia el panolin de solito? Ma xe el papà o xe la mama?" "Oh, niora mia, ma cosa me fa ste domande qua? Ma cosa me domanda ste robe qua? Ma xe la mama, la mama xe ste robe qua, la mama." "Ah, xe la mama, sì?" "Sì, la mama xe." "Alora, signora, la vegni subito qua, la buti zo el telefono e la vegni subito qua, parché so fio el xe vegnù casa embriago e se ga anca cagà doso, sala."